Nukung sakatwi tlangmani fan ganang Chwngpherangni dwkhwi nagwi belaino sak derakha nokphang Patimungo Sonamurao Tongthai hamthaya hinui sak hamnogo tlangjakha amchai ganangwi urnanglaikha tei Chwngpherang tangbedekni bwkhak yasi kailaikha Srangshal fungo Sonamurao bwkhastini durlop narayan amchaio kaisa krima singsa Patimungo kalaikha bachibrui omorni kwrwi Islam mungwi khoroksa Nukung sakatwi tlangmani 11,000 voltage ni fan ganang Chwngpherangni dwkhwi nagwi sak derakha belaikeno o salo sakni nukung sakao kawi nukung halabai tongmani kwrwi Islam ajorao no Chwngpherangni dwkhwi nangnani nangkha nangkheno pekhakha khorang kotor khe tei hor chungwi nangkha kwrwi Islamni sago belai sak derajak khe belagor sak hamnogo tlangjakha bono It's the line nangmani ulo bini sak ganangwi no derabai khate sak nainai rok kisa khamni thikmani koktoma yang amjaini lukurok hinke Tongthai sakatwi asok fan ganang it's the line sungmano Chwngpherang tangbedekni bwkhak sungmung tisaka wairi wai obonotwi kokselcha mung tisafano tangbedekni bwkhaktwi jai khaijagya haini bagino o kirima singsa Patimungo kalaikha hinui kokselchaka কোনো কাজ করতে গেছে এটা বাড়ির কাছে এটা কি বাড়ির উপর দিয়া যে সরকারি তার গেছে তারে হ্যাঁ সরকারি তারে সারার লগে লগে লাগে হ্যাঁ মোবাইল কমছে তো পকেটে ওড়া না আপনি ইলেকট্রিক অফিসে কইছেন না এটা সরানোর জন্য হ্যাঁ কইছি কয়েকবারে পাওয়া গেছে হ্যাঁ কি সালের উপরে কাজ করতে গেছে চালুর উপরে গেছে কোন জায়গায় এটা দুর্লভ নারায়ণ কি নাম হ্যাঁ এমএলএ পাড়া স্কুলের সাথে কি নাম কবির ইসলাম এটা কি তার কি শরীরে লাগছে না না এটা আমি দেখছি না আমি ভিতরে ছিলাম একটা আওয়াজ হয়েছে তখন আমি বাড়িতে দেখি যে একটা সাদার উপর পড়ে রয়েছে একদম পিঠে Obutui Patimungo sabo barjago sinai ebar sabo chaya hinui sungmung kasaka sak derana nida chaya hayake dukhu sungnai rokni jaikrini bagui sungmung kasawi no tongkha sinai nungnai rokni wansukma hinke jora jora wo Chwngpherangni dukhui rok nainani nango boro chawi tong boro kahap tei boro hamya Patimungni ulo khadumung bangsakha tei dakti no cheri nainani bagui sanmung tisakha amchaini lukurok Bureau Report News Now